Solchahte Pathen natoh ho, bung 21, chang 1na pat chang 40 chan. Athupi: Jerusalem jona Paul kholjin. Chang 1. Chuin keiho amaho toh kakikhen un, kongin kakitol un, jangkeijin Kos twikol kalhung un, akitnin Rhodes twikol kalhung un, chua konin kache paijun Patara kho kalhung ui. Chang 2. Chuin Phoenicia gama kai ding kong khat kamuvin achunga kachong un, kakitol tauve. Chang 3. Chuin Cyprus twikol akimu phatnin veilam ngan kapel un, Syria gama kache paijun, konga thil solhah ding aum jeh in Tyre khoa kakingauve. Chang 4. Chukom muna um seijui ho kaholdoh un, chukoma ni sagi kana chong ui. Amaho chun lhagaovin, Paul chu Jerusalem che hih hen, atiuve. Chang 5. Chuin ni hijat chu kaum jouvun kakipatdoh un, kachena dingu kamasot tauve. Chuin amaho chu abonchauvin ajiteu le achateu pumin khopi kulpam geijin eihung thah ui. Chuin twikhanglen kama kadilsuvin kataovun, kakilha tauvin. Chang 6. Keiho konga kakal tauve, amaho vang chu a-in lam uva akile kit tauve. Chang 7. Chuin keiho Tyre a konin kacheuvin, Ptolemais kalhungun, tuija kacheu kachaijui. Chuin sopiho salam kaboh un, amaho koma nikhat kaumui. Chang 8. Ajingin chua konin kakipatdoh un, Kaisaria kalhungun, sagi ho lah a kipana thupha seile a Philip ama in a chun kalhungun, amatoh kaum tauve. Chang 9. Ama chun chanu li aneijin, nungah theng ahiuvin, Pathen thu seiphonga pang ahiuve. Chang 10. Chukoma chu ni ijat ham kaumun, Juda gama konin amin Agabus atiu themgao khat ahungin ahi. Chang 11. Ama chu kahenguva ahungin, Paul konggah chu alan akhut akeng akakikanin, Lhagao Thengin hitihin aseije, hiche konggah neipa hi Jerusalem a Juda hon hitia hi akan uva, chidang namdang ho khutna apehdoh dingu ahi, ahung ti. Chang 12. Hiche thu chu kajauvin, chukoma um ho le keihon Paul Jerusalem a chelou dingin kajol tauve. Chang 13. Chuin aman eidonbut un, nanghon ibola neikakauva kalung nasuhset nuham? Ijeh inem itile Jerusalem a kikan ding keugoh hilouva, Pakai Jesu min jala thi dinga jong kigosa dema um kahi, ati. Chang 14. Aman keiho thu alah lou jeh in kathip tauvin, Pakai lunggotgot hihen kati tauve. Chang 15. Chujouvin kathil keuvu kakigoh nun Jerusalem a kache tou tauve. Chang 16. Chule Kaisaria a konin seijui koikoi hamin eijuijun, amaho chun amin Mnason, Cyprus twikola seijui lui lhunna a kanei ding pau chu ahin puijui. Athupi: Paul in Jacob akimupi. Chang 17. Jerusalem kagalhun ule sopihon kipah tah in eina sangui. Chang 18. Akitnin Paul keiho toh Jacob henga kalut ui. Chua chun houbung upa ho jouse jong abonchauvin aumui. Chang 19. Chuin Paul in amaho chu salam aboh jouvin alhachan atonga amana, Pathen in chidang namdang ho lah a thil abolsah jouse chu abonchan aseitai. Chang 20. Chuin sopihon thu hicheng chu ajah un Pathen avahchoijun. Chuin Paul jah a sopi Juda ho lah a atahsan sang tamtah ahi hi namui. Chule amaho khu danthu lama gunchu tah ahiuve. Chang 21. Ahin amahon nangma thudol, nangma hin chidang namdang ho lah a Juda ho chu Mose danthu pailhah ding thu nahilin, chapang chep atan lou dingu, Chule chonna dan ngaija chon lou ding tin nahil le, ti ajauve. Chang 22. Hijeh a chu iti ding hitam? Nangma hi ahung tai tila ajah tei dingu ahi. Chang 23. Hijeh chun thu khat seipeh unge, hichu bolin, kitepna neija mi li hikoma hin kaneijui. Chang 24. Amaho chu puijin lang nangma toh kisuthengun, chule asam vona dingu nangman sumtoh in, chutile nangma thudola athujah u chu ima hilou ahi. Nangma tah chonna dan ngaija nachon chu amahon ahetsoh dingu ahi. Chang 25. Chidang namdang ho atahsan ho thudol vang, milim houna thil neh, thi neh, akimehlih tho ganhing sa neh, chule jonthan hoija kona akikangsenna dinguva keihon kasut uva kathotsau ahitai, atiuve. Chang 26. Chutah in Paul in miho chu apuijin akitnin amaho chutoh akisuthengun, houin a alutnun, amaho khat cheh dinga sa kithat apehpeh kahsea akisuhthengna dingu ni kichaina ding chu thempu agahetsah tai. Athupi, houin sunga Paul amatnu. Chang 27. Chuin ni sagi chu alhin ding kon chun Asia gama Juda ho chun houin sunga Paul amu phatnun, mipi chu abonchan atilseuvin ama chu amanun. Chang 28. Israel miho neihuvin, hichepa hi ahi. Gamtina mi jouse henga Juda mite le danthu, chule hiche mun seisele a, chule chuche jeng hilouva, houina Greek mi alutpin hiche intheng hi asuboh e, tin asam tauve. Chang 29. Hichu masanga khopi sung Ephesus mi Trophimus toh amuva ahile, Paul in ama chu houina alutpi a angaitou ahi. Chang 30. Chuin akhothingin akiloh jengun miho chu alhaikhomun, Paul chu amanun houina akonin akaidoh un, kotkhah ho chu akhah pai jengui. Chang 31. Chuin ama chu thah dinga agot laitah un, Jerusalem khopia mi jouse aboije ti chu sepai vaipipu heng alhungtai. Chang 32. Chuin ama chun sepai ho le sepai jalamkai ho apuijin ahenguva alhaisuh tauve. Chuin sepai vaipipu le sepai ho chu amu phatnun, Paul avoh u chu atangui. Chang 33. Chuin sepai vaipipu chun ahin naijin Paul chu atuhin, thihkhao nia kan dingin thu apen, koiham ipi suse ham, tin adongtai. Chang 34. Chuin mipi lah a chun kimkhatnin thuchom asamin, adang kimkhatnin thuchom asamui. Chuin navai aum jeh chun aje ajang ahet ahin, kulpi sunga puilut ding thu apetai. Chang 35. Chuin Paul kalbilei ageijin mipin abol nasat behseh jeh chun sepai hon ama chu adompeh jengui. Chang 36. Ajeh chu mihonpi chun, sumangin, sumangin, tin asamun seijui, ajui lellul jengui. Athupi. Paul in akihonna thu asei. Chang 37. Chuin Paul kulpi sunga apuilut ding konun aman sepai vaipipu jah a chun, najah a thu themkhat seithei jin ngem, ati. Chuin aman, Greek pao nahet nem? Chang 38. Masang laija miho tilseh a mihem khat mi 4000 gamthipma loidoh a Egypt gam mi chu nahi lou ham, ati. Chang 39. Ahinla Paul in, keima Cilicia gama Tarsus khopia Juda mi kahi, khopi maimaija mi kahipoi. Chule nahenga katao ahi, miho jah a thu sei, thu miho jah a thu kaseina ding thu neipen, ati. Chang 40. Chuin aman athusei ding aphalpeh phatnin, Paul leikalbi chunga chun adingin miho chu akhutnin ajahmin, chuin athipchet phatnun ajah uva chun Hebrew paovin thu aseijin. Solchahte Pathen natoh ho, bung 21, chang 1na pat chang 40 chan.